Pơnga hla ar Thanh Tien, đưm dih lĕ gơnam đah mă pơpŭ kơ pơtao. Dôm boh pơnga, dưi ngă mơ̆ng hla ar, pŏk ala brơi, tam cương, trung, hiếu, nghĩa, ngũ thường, nhân, nghĩa, lễ, trí, tín. Tơdơi anai, mơnuih ngă pơnga hla ar ƀơi Thanh Tien, čeh hrơi čeh đĭ tui. Tơdơi anai, mơnuih ngă pơnga hla ar ƀơi Thanh Tien, čeh hrơi čeh đĭ tui, klep kơjăp hăng tơlơi hơdip ngŏ mơ̆ kơ ană plơi Huế. Prin tha ơi yă, lơ̆m Tết truh, lơ̆m thŭn phrâo truh, hăng tơlơi čang rơmang, dôm tơlơi bưng hiam, tơlơi klă hiam amăng thŭn phrâo. Ră anai, ƀing gơmơi hlak dŏ ƀơi tơnŏk pơnga ƀu thâo kliu. Anŭn lĕ Thanh Tien, sa boh plơi hmâo tơlơi gru grua ngă pơnga hla ar, hmâo rơbeh 300 thŭn anai. Dŏ ataih mơ̆ng plơi Prŏng Huế dŏ 7 kilômet, plơi Thanh Tien, dŏ ƀơi gah tơnung kơ krong Hương, ƀơi xã Phú Mậu, kual Phú Vang, tring Thừa Thiên Huế, lĕ sa kual tơnŏk klă hiam, ayŏ ayŏng biă mă. Tơnŏk anai lĕ, plơi pla klă hơđong anai, hrơi mlam, ăt dŏ hmâo ƀing ană mơnuih hlak dŏ djă pioh tơlơi phiăn juăt gru grua kơ plơi. Anŭn lĕ, tơlơi mă bruă ngă pơnga hla ar. Kâo kơkuh kơ met. Met ơi, ih mă bruă tơlơi mă bruă anai dôm thŭn laih? Kâo mă bruă anai rơbeh 40 thŭn anai laih. Tui anŭn, lơ̆m ngă pơjing rai pơnga hla ar tui anai, jing ƀing ta yua hla ar hiư̆m pă met? Đah mă ƀing gơmơi mă bruă dôm mơta čang pơnga, ƀu kiăng djru ia klor dơ̆ng tah. Tui tơlơi pơkŏl pơkă, lơ̆m ngă pơjing rai dôm pơnga hla ar tui anai, jing ƀing ta kiăng hơdôm pă klor met? Lơ̆m ngă pơjing rai pơnga hla ar, ƀing ta kiăng rơma mơta klor. Či laĭ lĕ, rơma mơta klor anŭn, tui tơlơi pơmĭn kơ ƀing ană plơi ƀing ta lĕ, boh hră, sĭnh, ngă pơjing rai tơlơi klă rơhao, tơlơi klă hiam, gum gŏp amăng sang anŏ. Rĭm thŭn, djơ̆ mông Tết Nguyên đán, ană plơi amăng plơi, đah mă ngă pơnga, đah mă pơkro nao pŏk tơnŏk blơi yua. Pơnga anai, ană plơi ƀing ta blơi glaĭ, đah mă pơpŭ ƀơi tơnŏk pơpŭ kơ ơi Táo, dưm ƀơi am, ƀơi miếu. Rai truh pơ anai, ƀing ta amra dưi hmư̆ dôm jua tơwa klă hiam kơ rĭm čô amăng ană plơi. Anŭn lĕ, jua tơwa kơ dôm mơta gai alai, dôm gơnam yua, hmâo tơlơi gun klă biă mă, đah mă ngă pơjing rai pơnga hla ar, hăng dôm mơta klor klă hiam biă mă. Anai met wa hăng ƀing gơyut kiăng khăp, amăng dôm thŭn giăm anai, tơlơi kiăng pơpŭ pơhrôp kơ ană plơi čeh hrơi čeh đĭ glông. Dơ̆ng ai sĭt yua anŭn, ƀơi plơi Thanh Tien, rơngiao kơ dôm pơnga, đah mă pơpŭ brơi tơlơi hơdip amăng tơlơi ngŏ mơ̆. Jing ăt dŏ hmâo lu lin dôm pơnga, ƀing ta bưp hrŏm ană plơi kơ plơi Thanh Tien, hăng ƀing pô pluh jua brơi kơ tơlơi mă bruă gru grua gun juăt, pơmĭn kar hăng hmâo tơlơi rơngiă anai. Lơ̆m thŭn mơmuai, dưi hơdip amăng tơnŏk tơlơi mă bruă ngă pơnga hla ar. Dưi ƀuh dôm tơlơi mă bruă gru grua gun juăt, hlak rơngiă tui, kiaŏ tui thŭn rơnŭk. Ƀing nghệ nhân anai, pơsĭt hrơi mlam, mŭt hrŏm pran jua kơ gơñu, kơ prin tha ơi yă pioh pơtŏ glaĭ. Hrŏm dơ̆ng, ñu dŏ pơčeh rai sa tơlơi nghệ thuật. Kâo kơkuh kơ wa, kâo kơkuh kơ amôn. Ơ wa, kâo lĕ Quỳnh Chiêu, mơ̆ng hơdră pơdah Klă Hiam Việt Nam. Wa hlak ngă hơget anŭn? Wa hlak pơprăp pơlŏ bơnga. Kâo thâo, dôm anih anŏm pơkŏn, arăng amra yua bơnga tơsat. Tui anŭn, yua hơget ƀing ta yua bơnga sen hla ar? Ih tơña klă biă mă. Anai lĕ, sa tơlơi gun yom kơ plơi mă bruă gun juăt, ngă bơnga hla ar Thanh Tien. Ih tơña klă biă mă. Anai lĕ, sa tơlơi gun klă kơ plơi mă bruă gun juăt ngă bơnga hla ar Thanh Tien. Hăng kar hăng ih thâo laih, bơnga sen anai, ñu hmâo tơlơi rơngiă đuaĭ, hlâo kơ anai 70 thŭn laih. Yua anŭn, kâo hrŏm hăng ƀing ană plơi ƀơi anai, pơtơgŭ glaĭ tơlơi mă bruă anai. Kah hăng lu sang anŏ, dưi lăng yom biă mă. Yua kơ ƀu kơnơ̆ng kơ ba glaĭ dôm tơlơi gun klă kơ hrơi Tết, klă hiam, bă blai kơ jua hơdip. Samơ̆ ăt dŏ hmâo tơlơi yua gah tơlơi ngŏ mơ̆, pơƀuh kơ tơlơi luă gŭ pơpŭ bơni, tơlơi luă gŭ kơ ană bă, pioh brơi prin tha ơi yă. Sự tôn trọng của con cái đối với tổ tiên, ông bà. Tui hăng ƀing ta ƀuh, dôm bơnga hla ar klă hiam tui anai, dưi pơpŭ đĭ ƀơi tơnŏk pơpŭ, čang rơmang gah sa thŭn phrâo klă hiam, rơnŭk rơnua. Tui anŭn ră anai mơtam, mơit kơ anai met wa hăng ƀing gơyut, hrŏm hăng Quỳnh Chiêu, suaih hrŏm, gah dôm bơnga hla ar anai, dưi ngă pơjing rai hiư̆m pă hŏ. Ơ wa, rơkâo ih pơthâo brơi gah hơdră ngă bơnga sen hla ar kơ ƀing ta. Kar hăng ih thâo laih, bơnga sen anai, hlâo kơ anai 70 thŭn laih, ñu hmâo tơlơi rơngiă đuaĭ, hăng kâo hrŏm hăng lu ană plơi amăng plơi, jing pơtơgŭ glaĭ kơ tơlơi mă bruă anai, hăng hmâo tơlơi mă bruă tui anŭn. Kâo dưi mă pioh dôm kỹ thuật, đah mă ngă pơjing rai dôm kru rơa kơ plơi Thanh Tien. Kar hăng ih ƀuh anai, anai lĕ kỹ thuật ngă pơjing rai dôm rơa. Tui anŭn, lơ̆m ƀing ta ngă, ƀing ta khŏm ngă hiư̆m pă, đah mơ̆ ñu dưi ngă pơjing rai dôm bơnga sen hla ar hmâo tơlơi klă hiam tui anŭn. Abih bang tơm čar mă bruă, đăm ngă pơjing rai bơnga sen anai tơnap biă mă. Čar mơ̆ng blung, lĕ čar ƀing ta djru hla ar. Kar hăng ih thâo anai, anai lĕ hla ar A4, ka hmâo djru kơ lơr. Hăng hla ar anai lĕ, tui djru kơ lơr giŏng laih. Čar tŏ tui lĕ, ƀing ta ngă brơi ñu ñĕt ñeo. Ră a ñĕt ñeo anai, lĕ kỹ thuật gun juăt. Ƀing ta ngă pơjing rai tơm mơta ră a ñĕt ñeo anai. Ƀing ta khŏm yua tơm gơnam yua tui anai. Ƀing ta yua gơnam yua anai, lĕ anŭn, ƀing ta tơkiă jing čang bơnga. Đăm ngă pơjing rai sa boh bơnga tui anai, ƀing ta kiăng hơdôm čang bơnga. Ƀing ta kiăng đơset biă mă duarơpăn čang bơnga. Hmâo klâo tal, tal sa klâo čang bơnga, tal dua klâo čang bơnga, tal klâo hmâo klâo čang bơnga. Ră anai, ƀing ta amra ngă tong kơ bơnga. Tui juăt, rĭm boh bơnga, ƀing ta amra ngă dôm ƀĕ tong bơnga. Hmâo klâo ƀĕ tong bơnga tui anai. Tal tơčô rơnuč, či laĭ lĕ, pơmŭt nao rai dôm bơnga anai, mŭt nao amăng phŭn kơ bơnga. Anai lĕ phŭn hơwai. Lơ̆m kâo mă bruă, su suaih rai phŭn hơwai anai. Kâo ăt pơmĭn lu biă mă, truh pơ dôm thŭn, kâo mă tui pơčeh rai phŭn hơwai anai. Phŭn hơwai anai, ñu rơmuăn, ƀing ta tui ôh. Ră anai, ih tui ngă pơjing rai sa ƀĕ tui anŭn. Kâo bơni kơ wa. Anai met wa hăng ƀing gơyut kiăng khăp. Tơdơi mơ̆ng ngă lŏng lăng bơnga sen hla ar anai, ƀing ta tui ƀuh sa tơlơi. Đăm ngă pơjing rai sa boh bơnga tui anai. Sĭt nik lĕ, ƀu djơ̆ tơlơi mơñum ôh. Samơ̆, anŭn lĕ sa tơlơi mă bruă đen tơnhen kơ ƀing pô mă bruă. Khŏm đen tơnhen biă mă, hơdơ̆č rơgơi biă mă. Kơ tơlơi bruă pơprăp rơmet, truh pơ tơlơi bruă djru kơ lơr. Jing mă tui ngă pơjing rai sa boh bơnga sen hla ar hiam tui anai. Anai met wa hăng ƀing gơyut kiăng khăp. Huĭ lĕ, sa anih anăm, hmâo tơlơi phiăn juăt gru grua gah gơnam ƀơ̆ng mơ̆ng sô rơnŭk, hăng lu mơta gơnam ƀơ̆ng biă mă. Rơngiao kơ tơlơi hing ang, kơ dôm mơta gơnam ƀơ̆ng, pơjao nao pơpŭ brơi amăng sang pơtao. Dôm gơnam klă hiam biă mă, dôm gơnam ƀơ̆ng yom, dôm gơnam pơkro rŏk jơlan, dôm gơnam ƀơ̆ng kơ ană plơi, ăt hmâo tơlơi ngă pơhơr klă biă mă. Ƀơi Huế, hmâo lu plơi hmâo hrŏm anăn Nam Phổ, samơ̆ hmâo kơnơ̆ng ha sa, plơi Nam Phổ, kơ xã Phú Thượng, kual Phú Vang, tui hmâo lu mơnuih thâo krăn. Ƀu kơnơ̆ng kơ gah pơga kơyâo ƀơ̆ng mơboh klă hiam, samơ̆ tơnŏk anai, dŏ hing ang mơ̆ng sô rơnŭk anai, hăng gơnam gun yom, hmâo anăn kơ plơi, ƀu thâo tal wăl hăng gơnam pơkŏn ôh, anŭn lĕ, bánh canh Nam Phổ. Ƀu thâo gơnam ƀơ̆ng anai hmâo mơ̆ng hơpel, samơ̆ găn gao mơ̆ng thŭn blan, bánh canh Nam Phổ, klep kơjăp hăng lu tal rơnŭk kơ ƀing đah kơmơi amăng plơi. Lu sa anŏ, klep kơjăp hăng tơlơi mă bruă pơkro bánh canh, mă mơ̆ng klâo, truh pơ pă tal rơnŭk anai. Gơnam ƀơ̆ng anai, đŏng mă tang blang, jĕ giăm hăng ană plơi. Samơ̆, tui pơkro pơjing đen tơnhen biă mă. Hăng nong ƀơi pơra, ƀing đah kơmơi, rơbat ƀơi djŏp jơlan, ƀơi dôm jơlan anai, pơpŭ brơi ƀing mơnuih plơi yua, rĭm wơ̆t tlam truh. Kâo kơkuh kơ neh, neh pha kơ ƀơ̆ng bánh canh hŏ. Bơni kơ neh hŏ. Anai met wa hăng ƀing gơyut, lơ̆m djă sa mŏ bánh canh čơman tui anai, kâo ƀu anăm añ dơ̆ng tah, ră anai mơtam, ƀing ta amra lŏng lăng, kơ tơlơi klă čơman kơ ñu hŏ. Để xem thử là hương vị của nó như thế nào nhé. Ih mơ̆n bánh canh kơ neh hiư̆m pă? Lơ̆m kâo ƀơ̆ng bánh canh anai, kâo ƀuh phara hăng dôm mơta bánh canh kâo ƀơ̆ng pơkŏn. Yua kơ ia yua kơ ñu čơman biă mă. Hăng mŭt nao rai dơ̆ng. Phŭn lĕ, kơ tơlơi klă čơman, ñu huăi pơsĭn đơi mơ̆n. Hrăm dơ̆ng, bánh canh ƀu rơmuăn đơi mơ̆n. Ăt ƀu hmâo arăng đơi mơ̆n. Samơ̆ ñu pah lăp đôč, čơman biă mă. Gơnam yua kơ ƀing ta, đăm ngă pơjing rai gŏ bánh canh tui anai lĕ hơgơt neh. Amăng gŏ bánh canh, hmâo tơpŭng braih, hmâo mơnơ̆ng, hmâo dang, hmâo mơnơ̆ng asar, laih dơ̆ng ča kuĕ. Či laĭ lĕ, ča anai ƀing ta ngă mă pô ƀing ta hă neh. Djơ̆ laih, ƀing ta nao blơi mơ̆ng sang čâo, laih anŭn ƀing ta djă glaĭ ƀing ta ngă. Ƀu kơnơ̆ng kơ ngă pơhơr, yua kơ tơlơi klă čơman. Samơ̆ mŏ bánh canh anai, sĭt nik ngă pơhơr, yua kơ kơlơr kŏ, kơ tơpŭng. Mŭt hrăm hăng dang, mơnơ̆ng, hrăm hăng kơlơr pơkreng kơ rơsŭn. Ngă pơjing rai tơlơi klă hiam, brơi kơ gơnam ƀơ̆ng gun klă, ƀơi kual anăm plơi pla anai. Anai met wa hăng ƀing gơyut kiăng khăp, hơdră nao su suaih, rơngiao kơ dôm tơlơi ƀing ta kiăng tơña nao tơña rai. Ƀơ̆ng hơgơt, ngui hơgơt, nao pơpă, jing ƀing ta nao hăng rơdêh hơgơt, amăng mông pă, ăt hmâo tơlơi yom prŏng biă mă. Brơi hơdră pơdang klă hiam Việt Nam, pơpha truh pơ anai met wa hăng ƀing gơyut, dôm tơlơi klă yom, kơ tơlơi bruă du lịch, jai hrơi jai klă hŏ. Nao truh pơ plơi ngă bơnga hla ar Thanh Tiền, ƀing ta dưi rơbat, dưi ruah tŏ dôm rơdêh, kar hăng rơdêh prŏng, rơdêh thŭt, tang wang. Yua kơ amăng plơi anai, kơnơ̆ng kơ ataih mơ̆ng tŏng krah kơ plơi prŏng Huế, dŏ 7 kilômet. Đah mơ̆ yua tŏ, pơmơ̆n tŏ, tơm angin rơ̆ klă hiam. Đah mơ̆ pơpŭ brơi tơlơi bruă rơbat nao rai kơ ƀing ta. Lơ̆m ƀing ta kiăng nao čuă plơi ngă bơnga hla ar Thanh Tiền, jing ƀing ta kiăng nao amăng tơm blan luč thŭn, đah mơ̆ pơmŭt drơi jan amăng tơnŏk đĭk đăk, gun găn ƀơi anai. Yua kơ mông anai, ană plơi hlăk gir kơtir, pơgiŏng lu gơnam pơgrô, đah mơ̆ pơglaĭ brơi tañ hmar brơi kơ tơnŏk plơi pơgrô Tết. Laĭ nao gah tơm gơnam ƀơ̆ng gun klă, lơ̆m truh pơ Huế, rơngiao kơ ƀañ kañ Nam Phổ, ăt tŏ hmâo lu gơnam ƀơ̆ng pơkŏn, ăt ngă brơi ƀing ta hơr khăp, brơi kơ abih bang ƀing hlơi, lơ̆m hmâo mông đah mơ̆ dưi ƀơ̆ng huă, kar hăng asơi mrăng, ƀung rơmô Huế, ăt kar hăng tơm mơta ƀañ pơkŏn, dưi pơgrô ƀơi lu sang čâo, ăt kar hăng ƀơi tơm jơlan aneh, hăng djŏp pô dưi ƀơ̆ng laih, ăt dưi pơmơ̆n lăng laih, tơm gơnam ƀơ̆ng kơ kual anăm anai, amra hmâo amăng drơi jan kơ gơñu, tơm tơlơi hơdơr tơnap mă dưi wơr, hăng sĭt nik ƀing ta amra kiăng wơ̆t glaĭ, đah mơ̆ su suaih lu tal dơ̆ng, lơ̆m truh pơ kual anăm plơi pla đưm anai. Anai met wa ƀing gơyut kiăng khăp, tơ̆ng ai, tơlơi ngă pơhơr kơ krong hương, kơ čư̆ ngư̆, ƀu kơnơ̆ng kơ amăng tơlơi đĭk đăk, nao čuă lăng Huế sa wơ̆t bĕ, đah mơ̆ pơmơ̆n lăng kơ tơlơi hơđong klă, rơnŭk rơnua, samơ̆ klă hiam bă blai kơ tơlơi gun klă anai.